K'awꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ, daꞈ jaˇ mehˍ, henˇ htaˇ mehˍ. Caˬ htawˇ si chi teˇ g'aˇ lehˬ, Laˇ huˍ k'aˬ hk'eˇ paˍ saˍ laˍ lo lo yoˬ. K'aˬ hk'eˇ saˍ laˍ mehˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ nyi. Naˆ hkuˇ ehˍ hkanˇ baˬ laˇ. Oˇ htaˇ teˇ co ma mvuhˇmiˬ maˇ hpiˇ a miˇ nehˬ lo liꞈ henˇ taˍ leh, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ missionary te taˍ leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ taˍ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ laˬ ve chaw mawˇ chaw keh saˍ laˍ ehˍ hkanˇ yoˬ. Hkanˇ baˬ laˇ yoˬ, yawˇ ve awˬ meh kaꞈ paw leh, saˍ laˍ maˍ kuˆ, aˬ viˉ paˍ saˍ laˍ maˍ kuˆ, a hpehˇ ehˍ shehˉ, a hpehˇ ehˍ shehˉ paw hkuˇ, saˍ laˍ awˉ tawˇ, ngaˬ shaˍ paˍ hk'aˇ sheh paˍ caˬ lawˇ, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ la leh hk'awꞈ suhˉ shaw ve mehˍ. Hk'aˇ sheh maˇ te k'o hk'aˇ yaˇ maˇ te pa taw g'a te ve, awˬ nyi paˍ caˬ htawˇ, saˍ laˍ paˍ yeˬ shehˉ, awˬ nyi paˍ yawˇ ve, oˇ teˇ g'aˇ awˬ meh a htoꞈ ma le. Oˇ, Eˇliˇsehˇ awˬ nuˇ ve tehꞈ, a naˉ paˍ ehˍ shehˉ, awˬ hawˍ ehˍ teˇ htaꞈ lo ve, awˬ hawˍ ehˍ awˬ haˉ teˇ htaꞈ lo ve ehˍ kawˬ ehˉ, Brian leh Brandon leh Brian, John, iˉ kawꞈ, naˆ hkuˇ ma i naˉ baˬ laˇ, a meh na leh, a pi meh miˇ, meh leh iˉ kehꞈ, iˉ saiˉ, iˉ shehˉ, na yawˬ meh htaꞈ mehˆ le awˬ yeꞈ, meh lonˉ, hk'aˇ sheh, oˇ ve teˇ g'aˇ meh maˇ shiˍ law meh a htoꞈ le teˇ a, na bon, a viˉ meh shaˍ yaˇ, iˉ pehˇ,